Ang wngkha Tipra Mothani, hwnkhe chini oro tin poribar phaikha. Total o voter hinkhe 13 voter kau tin family o. Tamoni bagwi Tipra Motha? Tipra Motha o je phaimani bisingo omo Tipra Motha chini greater maini phu tma tma maini phu hwnkhe chini jatini bagwi hamkrai tangnai hiye. Oborno khatungwi no jatini bagwi samung khainai no aro no samung tangkha. Hwnkhe oro tongwi tongwi mungsa phano wngya, omo nukya hinkhe ba. Hinkhe nai naikha je chini jatini bagwi tang tongmani le obo IPFT o se kisa kaham khe tang tongo hin nai naikha hinkhe ba mobile rok bo nai naikha, internet rok nai naikha hinkhe oborno hamnai hinwi kha kawi no ang Tipra Mothani yakarwi IPFT o phaikha. Khulumkha, jotto Tiprasa ani video nai tongnai rokno lamsogo ani YouTube channel o. So, hinkhe nirok nukha na IPFT ni joining program video hi. Omo aro jaga o je Tipra Motha no Tiprasa ni hamkrai naiya, Tiprasa ni bagwi kaham naiya, Tiprasa jati ni bagwi samung tangnai hwnmani Tipra Motha samung tangya. Haini bagwi si IPFT o join ma rw phaio, haini bagwi si IPFT no hajagwi IPFT song se teisa Tipra Motha ni sai kaham samung khaiwi hi sawi IPFT o join rwmani. Thik ase, takhuk o je jara join rwnai rok, ang nirok no sabani muchungo hai si. Nirok join rwdi, party je kunu party o nirok bardi, thangdi, phaidi, kunu wngya hai si. Omo jani jani odhikar tongo, boro party twma khainai, ang bo party khainai, nwng twma party khainai, swba twma party o thangnai, swba twma party o join rwnai. Omo jotoni rights tongo hai si, jotoni odhikar tongo hai si. Khaidi, joto party jani jani khaidi hai si. Phiya ang oro omo video no reaction ba kok ma phirokmani hinkhe omo si. Tipra Motha si samung khaiya, Tipra Motha si Tiprasa ni hamkrai naiya. Wngkha hinkhe bomo party tei bomo songothon Tiprasa ni bagwi kaham nai, Tiprasa ni bagwi khorang tisa. Kisisa comment khai sadi takhuk tei bukhuk song. Jara ani video tabuk nai tongnai rok kisisa comment khai sadi hai si. O IPFT o join rwnai rok, o IPFT song to sakha Tipra Motha song Tiprasa ni hamkrai naiya. Tipra Motha songni samung tangmani je Greater Tipraland, omorok bo borok sanmani, sanliya, manliya, omo hairok samani no si ang tabuk reaction video ba tabuk kok phirogwi ma tongo hai si. Hingkhe ang o jara IPFT khainai tei o IPFT o join rwnai, bono no swngani muchungo, borok no no swngani muchungo hai si. Bomo party Tiprasa ni hamkrai nai. Nirok no sadi hai si. Nangkha hingkhe press meet khai sadi. Nangkha hingkhe kok phirok di hai si ano. Nwng IPFT o join rwmani, omono chajak yang ya chwng, tei ang chajak yang ya omono. Nwng je Tiprasa ni hamkrai naiya Tipra Motha, Tiprasa no mwthang maya, Greater Tipraland maya, omo kokno nwng samani bagwi se ang jobab ma rwo hai se, reply ma rwo hai se. Naidi takhuk, wansugwi naidi, chini Tipra Motha. Ang bo political leader ya, ang kunu political habwi, political bai jogdan tongwi ang political ni khoroksa neta wngwi ang kok samani amo. Ang public wngwi kok samani se amo. Ang public se hai si. Ang public wngwi se kok sai tongo. Nangkha hinkhe ang Tipra Motha ni karwi simi saya, nangkha hinkhe jodi kaham sakha, kaham samung khaimani tongkha hinkhe IPFT ni bagwi bo sanai ang. Ang omo hai si. Haini bagwi naidi, Tipra Motha samung khaiya wngya. Tipra Motha no ang samung khaimani nugwi no tabok Tipra Motha ni kok sawi ma tongo ang. Tamani bomo hai samung khaimani nugwi tong. Naiwi naidi chini Tiprasa elaka o highway laiwi thango. Highway laiwi thang phano o chini Tipra Motha ba chini Tiprasa, chini IPFT khai tongnai, chini BJP khai tongnai, chini CPM khai tongnai, chini Congress khai tongnai Tiprasa. Borokni nokthai ching laiwi thango hai si. Highway, national highway, je main road. Omo hai rok laiwi thang phano borokni nok rok swbaijak tongo, borokni jaga twi laiwi thango, borokni jagani khoti puron maya, borokni jagani kunu maya. Tamani bagwi jagani bumung kwrwini bagwi maya hwnjago. Phiya o jaga to nwng dokhol khaiwi, nwng jug jug bosor bosor romwi nwng dokhol khaiwi tongmani jaga si ble. Nini nokhla twi lai thanglai hinkhe nokhla to swbani ba nijeni ble. Hakhe sa si nini khoti puron maya hai si. Omoni bagwi bo Tipra Mothani leader ba Tipra Mothani chini khachuksa bubagra bo bo khorang tisao, tei leader rok bo tisao. Jara Tipra Motha khai tongnai lama overload khaio, tei twmano ba. Tei bomo haino Tiprasani bagwi kaham nainai, hamkrai nainai, Tiprasani bagwi samung khainai hi ma hwnsinai. Assembly o to jara Tipra Mothani MLA tong tongnai, borok to khorang tisawi tongo no Tiprasani bagwi. Nugwi tongo chwng joto social media bo, news media bo chwng nugwi tongo. tei kaisa gas pipeline lai hai se. Chini Tiprasani nok ari chwng, chini Tiprasani rubber bagan chwng, chini Tiprasani kuai bagan twi gas pipeline lai o. Omo haini bagwi chini Tiprasa rok khoti puron maya. Aphuru seba thang khorang tisa, IPFT de thang khorang tisa, naki bale Tipra Mothani warriors ba Tipra Mothani neta ba Tipra Mothani leaders rok de. Seba thang khorang tisa. Sadi, oro bo srai srai khe. Mane as per ang ani mokol bai ani ang nugwi tongmani. He, ang social media khulogwi bo omo hai help khaijakmani, Tiprasa rokno help khaijakmani nugo, haini bagwi ang sawi tongo. Khe tei bomo haino help khaiwi Tiprasani bagwi kaham naiwi, Tiprasani bagwi khorang tisawi, Tiprasani bagwi fight khaiwi ma hongsanai ba, bomo haino. Tei kaisa main tongphio, nini Tripura rajyoni rajdhani Agartala. Agartala o chini Tiprasa bwrwi rok kaham khe kwthang tongmani, phurti khe tongthok chathok khe tongmani, happy moment khe tongmani, onek kutuk hai se. Jese nini rikang chungkang kaham khe joto bolwi joto kaham khe nwng tight khe thangdi hai se. Phiya nini auto hondi, bus gari hondi, omo hai jaga o nono harassment khaijago. Omo hai jaga o nono touch khaijago, omo hai jaga o nono tangsajago nini bwsak. Nono nana tiya haino khai phunukjago bwrwi rokno. Aphuru seba khorang tisa. Ki IPFT ni minister khoroksa tongnai bo khorang tisao? Ki IPFT ni leader, president, ba jekunu general secretary, ba IPFT ni warriors rok, IPFT ni supporters rok, jara IPFT khai tongnai borok ni khorang tisa? Same aphuru bo chwng nugo hai se Tipra Mothani leader, Tipra Mothani warriors, joto tongnai rok borok support khaio, borok khorang tisao, borok lama oborot khaio, lama ongkha borok demand khaio, justice sano, seba aphuru khorang tisa, seba Tiprasani bagwi kaham nai. Oro no sijak hai se. Takhuk tei bukhuk song, norok haino party change khaiwi tei kaisa party o jogdan rwi tei kaisa party o join rwi ma bai o omo hai Tiprasani hamkrai nai tongnai, Tiprasani kaham samung tang tongnai, o party, o dophano naikolnai, o dophani bagwi samung khainai, dophani bagwi fight khainai, omo haino, omo hai khe kok ta silsadi. Thangdi takhuk tei bukhuk song, nirok bomo party no hamjak, bomo party khlai musu, bomo party no chajak nirok. Thangdi hai si. Phiya omo hai khe kaham samung tang tongnai, omo hai khe kebeng kha, omo hai khe kok sakha, omo belai chaya hai si. Belai chaya kwlai hai si, omo hai khe sanai rok. Ang swngani muchungo hai si, IPFT achai kha, kwdwkma sal romwi. Tak bai khe 10, 15, 16 bosor kai tongkha. Tabok IPFT ni minister khoroksa tongo hai si. Borom gwnang Sukla Charan Noatia. Tei kwbangma leaders tongo IPFT ni bo, songothon khawi tongmani ba. Kwbangma leaders tongo, general secretary tongo, president tongo, nini central ni, tei nini warriors rok tongo. Ang swngani muchungo o khoroksa minister tongnai bo assembly session o bo thango every year. O every year tabok bo minister mamani 3 bosor running, 4 bosor kanai kha. Aswk salo, aswk bosoro bo kai bwswk khorang tisakha, wai bwswk khorang tisakha bo assembly o, sadi wai bwswk khorang tisakha Tipraland ni bagwi. Tipra Motha to Greater Tipraland na. So IPFT to Tipraland ni bagwi. Tipraland ni bagwi wai bwswk khorang tisakha? Wai bwswk Delhi thangwi nwng Tipraland ma rwnai hin nwng kok sawi kha? Jut wngmani to nwng onek bosor wngwi tongkha, 8 bosor hai wngwi tongkha, 5 bosor to lai thangkha, 5 bosor ni pore tak 3 bosor running. So hinkhe aswk 8 bosoro twmani bagwi maya? Ang nirok bai fight khaimani, ang nirokno kebengmani ya hai se. IPFT no ang kebengmani ya. Ma swngmani se. Jodi si borok Tipra Motha ba jara Tiprasani bagwi hamkrai kaham nai tongnai no si borok samung khaiya, kaham khaiya, hai khaiya, borokni Greater Tipraland hwnmani kwmai thangkha, twma sokha, haini bagwi se chwng IPFT o join ma rwphai. Omo hai khe sawi thang join rwmano ang chajak wngwi se ma sao hai se. Haini bagwino ang swngkha, wai bwswk assembly o Tipraland ni bagwi khorang tisakha? Wai bwswk Tiprasani bagwi hamkraini bagwi assembly o khorang tisakha o minister khoroksa? Wai bwswk Delhi o thangwi Home Minister, Prime Minister bai malaiwi Tipraland ni bagwi khorang kok tisakha? Waisa swk de assembly o Tiprasani hamkrai twiwi, Tiprasani kaham twiwi kokthai bai khe Tiprasani bagwi assembly o khorang tisamakha IPFT song, IPFT ni khoroksa nini minister tongnai. Tisamaya ko hai se, tisamaya ko, challenge tang de hai se. Minister simi ya, IPFT ni joto leader tongnai rok, nini central ni, nini warriors tongnai rok, nini IPFT no hamjagwi support khai tongnai rok, lama o de waisa se ongkhor mankha Tiprasani bagwi rokha khainai, Tiprasani bagwi fight khainai, Tiprasani jaga sekjak tongkha, chwng oro help ma khainai, borok no hai sok ma khainai hin thangwi de lama de ongkhor kha IPFT ni borok rok tabok? Tabuk tongkhorya. Ongkhormani kwrwi nukjakya. Omo de IPFT song kaham? Sawani thangna hwnkhe IPFT song tabuk mungsa chukliya hai se. Mungsa chukliya. O khoroksa minister tongmani bo bwskang Bidhan Sabha election wngphuru khe bo budum kwrainai hai se. So hani bagwi jara samung kaham khainai no omo hai khe ta sadi, omo hai khe ta kebeng di, omo hai kebengmani onek chaya, karon chwng nugwi tongo, chwng Tiprasa rok kaham khe siwi tongo. Sudu tabuk chwngno chini Tiprasani bagwi khorang tisanai, kok sanai, help khainai hwnkha khe sudu Tipra Motha kaisano chwng nugwi tongo hai se.